Mae pob enw yn adrodd stori yn dydi? Os dach chi'n un o'r bobl sy'n defnyddio'r enw newydd Saesneg ar y lle yma sef Shell Island, yr unig stori fyddwch chi'n glywed ydi dyma ynys efo cregyn arni, y diwadd. Ond, os dach chi yn defnyddio'r enw gwreiddiol, Cymraeg, sef Mochras, mi dach chi'n datgelu hanes a straeon sy'n ymestyn ymhell yn ôl mewn amser a hyd yn oed i grombil y ddaear o dan eich traed. Dydy Mochras ddim yn ynys mewn gwirionedd ond yn benrhyn o dir tywodlyd jyst i'r de o'r afon Artro, ac yn ôl traddodiad lleol mi oedd o'n fynedfa i Gantre'r Gwaelod, y deyrnas honno sydd rywle yn fancw o dan y tonna. Ond mae lleoliad Mochras yn esbonio ail rhan yr enw, ras, neu ros, rhostir, tir agored, digon sâl fel arfer. Tir anodd i'w ffarmio, ac yn sicr ddim yn dir addas ar gyfer pob anifel, heblaw am un falla, sy'n esbonio rhan cynta'r enw, moch. Ras. Mae moch yn rhan o sawl enw yng Nghymru, yn dydi? Llefydd fel Llanrhaeadr ym Mochnant a Mochdre. A mae'r anifal yma wedi bod yn rhan pwysig o fywyd a deiet pobl ar lawr gwlad ers, wel, erioed. Mae 'na sôn am foch yn y Mabinogi, achos mi nath y dewin Gwydion ddwyn moch gan brenin Annwfn, Pryderi, ac wrth iddo fo ffoi hefo nhw, Mi ddaeth moch yn enw ar lefydd oedd o'n pasio drwadd. Sgwn i os ydi Mochras yn cofnodi ei lwybr. Yn fwy diweddar, mae 'na bennod arall wedi ychwanegu at hanes yr enw Mochras, achos mae gwyddonwyr a daearegwyr wedi dod o hyd i ffawt neu ffault sylweddol iawn yn y graig o dan ein traed. Mae'n debyg fod y ffawt, yr hollt yma, yn ymestyn dair milltir tuag at grombil y ddaear. Yr enw gwyddonol arni? Ffawt Mochras. Wrth gwrs, nid ffawt daearegol yn unig sydd yma, mae 'na un ieithyddol hefyd, wrth i ddau ddiwylliant gystadlu efo'i gilydd, yr hen a'r newydd, y Gymraeg a'r Saesneg. Ein dewis ni ydi o. Shell Island ta Mochras?